Terima kasih. Jadi kan lôn ka lôn ulang-ulang sabe. Pakon hana lôn lakée meuáh keu ureuëng-ureuëng nyang bantu penjajah. Kan lôn sabe lôn ulang-ulang, kan lôn kheun keu bansa Aceh. Nyoe diperintir. Lôn kheun keu ureuëng nyang bantu penjajah, nyang koh takue bansa Aceh, nyang rampok Aceh, nyang dibantu penjajah, nyang dipeuhaleue darah bansa Aceh uroe nyoe hana soe bela. Tatanyong bak droe teuh uroe nyoe, Aceh jajah pana? Geutanyoe na hak han tacok bumoe keudroe teuh, tabagi-bagi keudroe teuh. Meuh neupeue asoe bumoe Aceh nyan. Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe ka meutem paneng ka rata, ka deuek troe pat luwa nanggroe dum. Peu keu Himalaya rata sagoe, ai pat di Pulo Jawa jipoh maté hana soe bela. Meunan cit di Aceh, padum ploh ribée ka tijih nyan. Bék gara-gara bahasa lôn nyang lôn kheun keu awak bantu penjajah, ka tajak peugah lôn kheun keu bansa Aceh. Keupeue lôn lakée meuáh keu ureuëng poh bansa Aceh? Keupeue lôn lakée meuáh keu ureuëng bantu penjajah? Ilôn hana lôn lakée meuáh keu ureuëng nyang bantu penjajah, nyang koh takue bansa Aceh, nyang rampok Aceh. Nyang peuhabéh mandum dipeupake geutanyoe sabe keudroe-droe teuh sehingga dipeuna nyoe dipeuna jih di Aceh nyan deungon sistem penjajah baru uroe nyoe. Hana lôn lakée meuáh nyan keu bansa-bansa nyang bantu penjajah, teumasok ureuëng Aceh. Kon mandum nyang bantu penjajah hai Teungku meutuah, keupeue lôn lakée meuáh jih koh takue ureuëng Aceh. Dikoh keu punyueng yah lôn, dipoh maté ureuëng Aceh, ditimbak Abdullah Syafi'i, ditot pesantren, dibanta kiah di rumoh geudong, mandum dum keujadian. Keupeue lôn lakée meuáh keu phèk-phèk nyan, keu lhoh-lhoh nyan, keu cuak-cuak nyan? Hana lôn peukafé ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi istiqamah di jalan Allah, nyang geumuhuköm ngon huköm Allah. Nyoe contoh, sabab droeneuh han neupahami maksud dan pikeran lôn. Oke, keuyakinan lôn bahwa walaupun droeneuh Teungku meunyoe ka neubantu penjajah, teutap kafé droeneuh. Hana lôn lakée meuáh bak droeneuh. Nyoe contoh, sabab mungken hana ipahami kalimat lôn. Interpretasi nyang lôn maksud, makna dan hakikat jih, soe mantong nyang cuak, soe mantong pengkhianat, soe mantong nyang peuhaleue darah bansa Aceh, nyang uroe nyoe ka di rupa nanggroe dipoh geutanyoe sampoe tangieng brok pih yue pajak, yue bayeue pajak keu jih. Siuroe sagai jok péng keu ureuëng Aceh, 365 uroe dipuplueng keudeh, ka meutem paneng bansa Aceh. Jeuet talakée meuáh bak penjajah ngon awak bantu penjajah. No way, man. Take your way. I take my way. Fuck you, man.